to speak your name, Jesus, because your name is power. And your name is healing. Amen. Hallelujah. We want to speak Jesus over the situations. Amen. Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus.
Dankjewel, Heer Jezus. Oleh karena pengorbananmu Tuhan, Door uw offers, Heer. oleh karena darahmu, Door uw bloed. oleh karena bilur-bilurmu, Door uw striemen, Heer. kami boleh disembuhkan Zijn Tuhan. we genezen. Dan pada hari ini Tuhan Yesus, Vandaag, Heer. kami mau mengingat pengorbananmu di atas kayu salib. Wij willen gedenken, Heer. Uw offer aan het Dan kruis. kami mau saat ini merayakan perjamuan kudus. Wij willen op dit moment, Heer, de avondmaal deelnemen. So jemaat yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeentes, kalau engkau percaya pada Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, als jullie geloven dat de Heer Jezus als uw redder dan hidup mau sungguh-sungguh pada Tuhan, en dat jullie willen leven in de Heer, melepaskan kehidupan dosa, laat los de zondige leven. maka kita boleh ikut ambil bagian dalam perjamuan kudus ini, Zullen we dus deelnemen aan de heilige avondmaal. supaya kita memperoleh berkat, Dat wij zegen mogen ontvangen, bukan sebaliknya. niet andersom. Haleluya. Halleluja. Tuhan, kuduskan dan layakan kami Tuhan, God, heilig ons en laat ons waardig zijn, Heer. bukan karena kehebatan kami Tuhan, Het is niet door onze trots, Heer, tetapi karena kasih karunia-Mu. maar alles is door uw genade alleen. Kami mau saat ini Tuhan bersekutu dengan tubuh dan darah, Op dit moment wij willen één zijn, Heer, in uw lichaam en uw bloed. meninggalkan kehidupan lama kami Tuhan, Wij zullen onze oude leven achterlaten sungguh-sungguh mengikut Engkau. en leven voor u alleen. Pada malam waktu Tuhan Yesus diserahkan, Op die avond toen de Heer overgeleverd werd, Dia mengambil roti, hij nam het brood, Dia memecahkannya hij brak het brood dan berkata, en hij zei, inilah tubuhku yang diserahkan bagimu. dit is het lichaam die aan u gegeven wordt. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit dikwijls om mij te gedenken. Tuhan Yesus, Kau telah datang ke dunia ini. Heer Jezus, u bent gekomen op deze aarde. Kau menderita dan mati di atas kayu salib, U heeft geleden en u bent gestorven aan het kruis. menggantikan tempat kami, Om u in onze plaats te nemen. sehingga kami yang seharusnya mati Eigenlijk wij die gestorven moeten zijn. beroleh hidup, Onze leven. hidup yang baru, En onze leven. hidup yang berkelimpahan, Leven in overvloed. dan hidup yang kekal dalam Engkau. Eeuwige leven in u. Dan kami hidup untuk Engkau saat ini En Tuhan. wij leven voor u alleen, Dan Heer. Engkau hidup di dalam kami. U leeft in ons. Terima kasih kami saat ini bersama-sama dengan brother dan sister di dalam tubuh Kristus. Dankjewel voor dit moment, Heer, met onze broer en zuster in het lichaam van Christus. Saya punya family We hebben een familie. di dalam gereja Tuhan. In de gemeente van u, Heer. Terima kasih buat tubuhmu yang dihancurkan Dankjewel voor uw lichaam die verbrijzeld is. oleh bilur-bilur Tuhan Yesus. Door uw striemen, Heer Jezus, Kami telah disembuhkan. zijn wij allemaal genezen. Kami terima ini Wij Tuhan. ontvangen dit allemaal. Kalau kita percaya, Als wij geloven, mari kita makan bersama-sama. zullen we samen deelnemen. Tubuh Kristus yang dipecahkan bagi kita. Het lichaam van Christus die verbroken is voor ons. Demikian juga yang mengambil cawan dan berkata, En zo nam de Heer ook de bekers. inilah cawan perjanjian baru yang ditelankan oleh darahku. Dit is de nieuwe verbond van de Heer. Perbuatlah ini jadi peringatan akan aku. Doe dit dikwijls om mij te gedenken. Terima kasih Tuhan, Kau telah menderita dan menumpahkan darah Dankjewel, Heer, dat u heeft geleden en uw bloed heeft gestroomd untuk mengampuni semua dosa-dosa kami. om onze zonde te vergeven. Yang kami menerima kasih karunia Bapa. En wij ontvangen de genade van uw Vader. Kami boleh disucikan, Wij mogen geheiligd worden dilayakan, en waardig gemaakt menjadi anak-anak-Mu Tuhan. om uw kinderen te mogen zijn. Tidak ada lagi penghukuman. Er is geen meer straf, Heer. Yang lama sudah berlalu Het oude is voorbij dan gegaan yang baru telah datang. en het nieuwe is gekomen. Ciptaan yang baru dalam Engkau Tuhan. En
wij zijn vernieuwd in u, Heer. Dan darah Yesus Het bloed van Jezus. membuat kami boleh diterima oleh Engkau. Dat wij door u ontvangen mogen worden. Jadi orang-orang benar. Dat wij gerechtvaardige mensen mogen zijn. Terima kasih buat darah Yesus. Dank u wel voor het bloed van Jezus. Kalau Bapak Ibu percaya, Als u allen gelooft, mari kita minum bersama-sama. zullen we gezamenlijk Darah Yesus yang tertumpah bagi kita. het bloed van Jezus. Tuhan, kami berdoa Vader, wij bidden. setiap kali kami merayakan perjamuan kudus ini. Iedere keer als wij het heilige avondmaal mogen deelnemen. Bukan satu kebiasaan dan tradisi. Het is geen gewoonte of traditie. Boleh iman dan komitmen kami diperbarui. En dat wij mogen weten, Heer, dat ons geloof en Untuk kami onze lebih commitment sungguh-sungguh vernieuwd zullen worden. mengikut Dat Engkau, wij Tuhan. waarlijk, Heer, u zullen volgen. Bukan mengikuti kedagingan kami, Tuhan. Niet onze vleeselijke. Mengakui Engkau sebagai Tuhan. En erkennen dat u als Dan God taat pada Engkau sepenuhnya. gehoorzaam zijn naar u, Heer. Dan kami menantikan kedatangan-Mu, Tuhan. En wij verwachten uw tweede komst, Heer. Untuk membagikan kabar sukacita kemanapun kami pergi. Om goede nieuws, Heer, te brengen waar wij ook mogen zijn. Pakai kami, Tuhan. Gebruiken ieder van ons. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van de Heer Jezus. Amin. Amen. Haleluya. Tepuk tangan buat Tuhan. Ya. Een applaus voor de Heer. Dan kita akan mendengar firman Tuhan. En wij zullen Gods woord luisteren. Terima kasih buat tim Praise and Worship. Dankjewel voor het team van Praise and Worship. Haleluya. Halleluja. Ya. Bapak Ibu siap mendengar firman Tuhan? Broer en zuster, klaar om het Gods woord te horen? Dan saya senang sekali boleh kembali berada sesudah lama dalam perjalanan. En ik ben zo blij dat ik hier weer aanwezig kan zijn na zo'n lange tijd Ya, onderweg. dan terakhir saya ke Czech Republic. En het laatste was ik naar Tsjechië. Di sana ada pertemuan dengan para pendeta-pendeta juga. En daar heb ik een ontmoeting met alle leaders, pastor. Dan sesudah itu saya pergi ke Makedonia. En daarna ben ik naar Macedonië gegaan. Atau disebut North Makedonia, ya, Makedonia Utara, ya. Negara Makedonia Utara. Ja. Dat is zijn in twee gedeeld. Dat is North Makedonia. de Noordse Macedonië. Dan di sana kita melakukan church planting training kepada para pendeta dan juga leader di sana. En daar hebben we ook als church planting die mensen toegerust, de leiders en de voorgangers. Ya, dan kita berdoa juga buat negara itu boleh mengalami Tuhan. En wij bidden over dat land dat zij ook de Heer mogen ervaren. Iya, dan hari Minggu kemarin, tepat Minggu kemarin saya kembali dari Makedonia. Vorige week zondag ben ik teruggegaan uit Macedonië. Dan harusnya pesawatnya landingnya di Keulen. Zou eigenlijk de vliegtuig landen in Keulen. Tapi karena cuaca yang tidak baik, Door slecht weer, tidak bisa landing di Keulen. ze kunnen niet landen. Muter. Ze blijven maar cirkelen boven. Ya, tapi kan pesawatnya harus landing toh. Maar het vliegtuig moet toch gaan landen. Akhirnya mereka milih Paderborn, airport kota Paderborn. Dus hebben ze toch uiteindelijk gaan landen in Paderborn. Dat is, Ya, itu jaraknya 2 jam dari Keulen Airport. dat is ongeveer 2 uur van Keulen Airport. Dan puji Tuhan saya dijemput oleh James. Gelukkig, prijs de Heer, word ik opgehaald door James. Saya mesti kasih tahu James nggak di Keulen tapi di Paderborn Airport. Dus ik zei tegen James, het zit niet in Keulen, maar in Paderborn Airport. 2 jam perjalanan. Nog 2 uur moet hij verder Ya, rijden. tapi yang penting saya udah landing lah dengan selamat ya. Maar ik ben al veilig geland. Ya, dus tunggu James lagi 2 jam di situ. Dus daar moest ik weer 2 uur op James wachten natuurlijk. Cuacanya dingin sekali ya di Het was echt heel di erg Jerman koud. ya. Di Makedonia lebih hangat gitu. In Macedonië was warmer. Kalau di sini mungkin 1-2 derajat, di Makedonia itu 11, 12, 13 derajat. Hier is misschien maar 1 graad en Macedonië is tussen 11 en 13 graden. Terus kemudian kami pulang Dus dengan wij gingen mobil. naar huis met de Ya. auto. Itu juga ada snow, Toen snow. kwam de ya. sneeuw ook nog.
terus ada kecelakaan di depan kita. En ook nog een ongeluk gebeurt voor ons. Ya, bukannya kita ya, tapi di depannya. Maar niet wij, maar voor ons. Akhirnya jalanan mesti ditutup, Dus de weg wordt afgesloten. kita nggak bisa maju. We kunnen niet vooruit Ya gaan. udah, ya tunggu. Dus ja, we moeten blijven wachten. Akhirnya sampai rumah ya sekitar jam 4 jam 5 gitu lah. Dus Pagi. kom ik thuis pas om 4 uur of 5 uur. Udah langsung bisa breakfast langsung. Oh, meteen. Oh, in de ochtend, hè? Haleluya, Dan tapi yang meteen penting ontbijt. saya kembali dengan selamat. Maar het belangrijk is, je bent Ya, veilig tidak sakit dan thuis gekomen. sebagainya. Haleluya. Ya. Zonder Dan dat tadi ik ziek pagi, word. tadi pagi kita merayakan Natal di Aachen. En vanmorgen hebben we de kerst gevierd in Ada Aachen. beberapa juga yang ikut Natal tadi. Haleluya. Er was ook Ya. een paar die mee Dan- hebben gedaan, aanwezig in Iya, Aachen. dan minggu depan kita merayakan Natal di sini ya. Volgende week zijn we hier aan de beurt. Haleluya. Ya. Haleluya. Nah, sekarang kita masuk ke bulan Desember Wij zijn nu al in december. dan tema bulan Desember adalah yaitu kuasa Roh Kudus untuk memproklamasikan tahun rahmat Tuhan. Dus eigenlijk in december de kracht van de Heilige Geest om te vertellen The acceptable or God's favor years. de ervaring van de God Almachtige. Iya, ini kita ambil dari yaitu dari Lukas 4 ayat 18 dan 19. Wij halen uit Lucas, Ya. 4 ayat 18 dan 19. Lucas 4 vers 18 en 19. Jadi dari bulan-bulan sebelumnya kita juga ambil tema dari Lukas 4 ini. Dus eigenlijk een andere maand, afgelopen maanden hebben we ook uit Lucas 4. Dikatakan di Lukas 4 itu roh Tuhan ada padaku En oleh in the- sebab ia telah mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin. Ya. Dus hier staat, de geest van de Heer rust op mij, want hij heeft mij gezalfd om aan de armen het goede nieuws te brengen. Ya, jadi kalau roh Tuhan turun atas kita seperti pada Tuhan Yesus, Als de geest van God neerdaalt en in ons komt, dan ini yang akan terjadi. en dit zal dan eigenlijk gebeuren. Dikatakan ya menyampaikan kabar baik kepada orang miskin, yaitu tentang evangelisasi, the good news. Dus eigenlijk omdat wij het goede nieuws mogen vertellen. Ya, ini yang kita sudah bicarakan. Dat hebben we over gehad. Dan ia telah mengutus aku untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan. Dus hier heeft hij gezegd ook om aangevangenen hun vrijlating bekend te maken. Nah ini juga kita sudah bahas tentang bagaimana kebebasan di dalam Tuhan. Hier heb ik ook al over gehad hoe vrij wij kunnen zijn in de Heer. Ya, ya. Dan kemudian penglihatan bagi orang buta. En hier aan de blinden, Ya. het herstel van hun zicht. Ini yang bulan lalu kita bahas yaitu tentang healing, kesembuhan. Dat was vorig maand, heb ik over genezing. Kuasa Roh Kudus sanggup untuk menyatakan kesembuhan. De kracht van de Heilige Geest is bijmachtig om de genezing te brengen. Untuk membebaskan orang yang tertindas. En hier en de onderdrukken hun vrijheid te geven. Nah ini orang-orang yang stres, depresi. Dus dat zijn ook voor mensen die depressies zijn, gestrest zijn. Jadi sakit secara mental begitu. Dus geestelijk ziek eigenlijk. Dan Tuhan Yesus juga sanggup dengan kuasa Roh Kudusnya membebaskan orang-orang tertindas. En zelf de Heer Jezus is bijmachtig om de verdrukken vrij te zetten. Dan yang terakhir dikatakan ini untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. En vers 19, om een genadejaar van de Heer uit te roepen. Nah ini yang kita akan bahas hari ini. Dit zullen we dan over hebben. Oke? Oke. Ya. Jadi Lukas 4 ini Dus in Lucas 4, Yesus datang ke kotanya Nazaret dan masuk ke sinagog. dus hij kwam naar Nazareth en hij ging binnen in synagoge. Dan liturgi di sinagog itu salah satunya adalah mereka membacakan perikop dari perjanjian lama. Dus in de synagoge, dat is, ze lezen eigenlijk van het perikop van het Oude Testament. Nah, dan pas Yesus ada di situ, Op het moment dat Jezus daar was, itu pas giliran baca Yesaya 61.
En toen Jezus binnenkwam, juist op dat moment lazen ze uit Jesaja 61. Jadi bukan Yesus yang milih-milih, bukan. Dus het is niet dat de Heer Jezus ging uitzoeken. Nah, itu memang sudah rosternya gitu loh. Want Ya. daar staat aan in de rooster. Sudah jadwalnya. eigenlijk. Ya. Dus eigenlijk het rooster Dan staat al op. pas Yesus di situ dia membaca dan itu pas Yesaya 61. Dus echt op dat moment, toen Jezus binnenkwam, hij moest dus uit Jesaja 61 lezen. Dan kita tahu di dalam Tuhan tidak ada yang kebetulan. En in God is niks toeval. Jadi Tuhan sudah atur demikian rupa. God heeft alles al gepland. Jadi ketika Yesaya dibacakan di Lukas 4 ini, Toen uit Jesaja eigenlijk wordt gelezen uit Lucas 4, vers 19. Yesus ternyata berhenti sampai di kata-kata yaitu untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Dus hij stopte op genadejaar van de Heer uit te roepen. Punt. Ya. Dan dia tidak lanjutkan lagi. Hij ging niet verder. Padahal kalau kita baca aslinya di Yesaya 61 ada kelanjutannya. Dus eigenlijk, als wij lezen uit Jesaja 61, er is verder gegaan. Nah kita lihat di bawahnya itu saya sengaja supaya kita bisa bandingkan. Dus heb ik deze op elkaar gezet, dat Ja. wij kunnen zien. Yesaya het 61 verschil. ayat 1 dan 2, roh Tuhan Allah ada padaku, oleh karena Tuhan telah mengurapi aku, ia telah mengutus aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang sengsara dan merawat orang-orang yang remuk hati, untuk memberitakan pembebasan kepada orang tawanan dan kepada orang-orang yang terkurung kelepasan dari penjara, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan dan hari pembalasan Allah kita. Als jullie zien uit Lucas 4, 18 en 19, nu Jesaja 61 vers 1 en 2. De geest van God, de Heer rust op mij. Want de Heer heeft mij gezalfd. Om aan de armen het goede nieuws te brengen, heeft hij mij gezonden. Om aan verslagen harten hoop te bieden. Om aan gevangenen hun vrijlating bekend te maken. Aan geketenden hun bevrijding. Om een genadejaar van de Heer uit te roepen. Een dag van wraak voor onze God. Om alle die treuren te troosten. Ya. Jadi ada yang Tuhan Yesus tidak baca. Dus er is een stuk wat de Heer Jezus niet Dia las. cuma berhenti di kata-kata tahun rahmat Tuhan telah datang. Dus hij sprak alleen maar, de genadejaar van de Heer is al gekomen. Dan dia tidak lanjutkan hari pembalasan Allah kita. Dus hij zegt niet de wraak, over de wraak van Wow. God. Kenapa? Apa Tuhan Wow. Yesus udah capek akhirnya berhenti gitu. Denk je dat de Heer Jezus al moe was? Ya, atau dia kemudian kelupaan. Misschien is hij Ja. vergeten of zo. Bukan. Nee, Semuanya itu pasti ada maksud Tuhan, bukan kebetulan. God heeft een bedoeling. Het is geen toeval. Ya. Apa itu ketika Tuhan Yesus itu berhenti di situ, kemudian ayat yang ke-20 dikatakan, En als je verder leest, toen hij stopte tot daar. kemudian ia menutup kitab itu, memberikannya kembali kepada pejabat, lalu duduk dan mata semua orang dalam rumah ibadat itu tertuju kepadanya. Lalu ia memulai mengajar mereka katanya, pada hari ini genaplah nas ini sewaktu kamu mendengarnya. Amen. Hij rolde de boekrol op, gaf hem terug aan de dienaar en ging weer zitten. De ogen van alle aanwezigen in de synagoge waren op hem gericht. Hij zei tegen hen, vandaag is de schrifttekst die jullie gehoord hebben in vervulling gegaan. Amen. Ya, saya balikin lagi ke tadi. Ya. Ik ga weer terug. Jadi dia tutup, Dus Dia hij nggak deed het boek lanjutkan. dicht. Hij ging niet verder. kemudian dia kasih kembali kitabnya itu dan dia bilang, Hij gaf dus het rol terug. hari ini ya genap ayat ini. Vandaag klopt het dus in dit tekst, Wow. in vers. Apa maksudnya? Wat bedoelt God hiermee? Ya. Maksudnya adalah ya saya adalah penggenapan dari Yesaya 61 ini. Hij wil eigenlijk hiermee zeggen, ik ben degene die alles in vervulling heeft gebracht. Dengan kata lain, saya adalah yang diurapi itu, Dus met andere woorden ook, ik ben de gezalfde. yaitu Mesias. Ik ben de Messias. Dengan kata lain. Met Ya. andere woorden. Dan kita tahu pada zaman Yesus itu ya
Mereka semuanya menantikan janji Tuhan yaitu kedatangan Mesias. Dus in die tijd verwachten die mensen de Messias. Dan dengan kata yang Yesus berkata, akulah Mesias yang kalian nantikan. Dus eigenlijk, de Heer heeft gesproken. Ik ben eigenlijk de Karena Messias. akulah orang die we diurapi itu. verwachten. Want ik ben de gezalfde. Ya, Mesias itu artinya ya yang diurapi, sang raja. Messias betekent de gezalfde, koning. Wow, ketika Yesus ngomong begitu, Toen de Heer dat sprak, semua orang pada melongo. dus iedereen was verbaasd. Karena mereka kenal Yesus itu siapa secara jasmani. Want ze kennen de Heer. Ya, loh, aku kenal ini anak. Ik ken hem. Orang tuanya aku tahu. De ouders ken ik ook. Ya, brother sisternya juga aku kenal. De broeder en zuster ken ik ook. Kita main bareng-bareng sama-sama. We spelen altijd samen. Kita main kelereng, main layangan, Wij gitu. gaan knikkeren, Ja. wij gaan vliegeren. Ini juga dibuatkan sama papanya dan si Yesus juga datang bantuin itu. En dit wordt ook gemaakt door de vader. En Jezus heeft ook Ini, meegeholpen. ini waktu bikin kayak begini, ini juga Yesus sama brudernya yang bikin. Oh, wat hier ook gemaakt wordt, dat heeft Jezus gemaakt met de broeders. Kok dia bisa-bisanya bilang kalau dia itu Mesias? Kan het nou dat hij dat zei van ik ben de Messias? Ya, dan mereka kemudian menolak Yesus. En toen hebben ze de Heer eigenlijk niet geaccepteerd. Dan saya tidak mau menjelaskan lebih lanjut lagi karena ini bukan tema hari ini. Ik ga niet verder, want dit is niet het thema die ik wil brengen. Tapi ketika Tuhan berkata genap, artinya juga dia melakukan semua poin ini. Wat de Heer zegt, het is volbracht of het is gedaan. Dus hij heeft alles dit gedaan. Yaitu dia juga memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Dus hij heeft eigenlijk de genadejaar is al gekomen. Tuhan datang dia juga sudah memberitakan tentang kabar baik. Hij had De het gospel. goede nieuws al verteld. Ya, dia juga menyembuhkan orang sakit. Hij had de zieke mensen Dia membebaskan genezen. orang-orang yang tertekan. Hij heeft de mensen Ya, vrijgezet. dia juga membebaskan orang-orang yang di dalam adiksi, Dus ook ikatan. mensen vrijgemaakt die echt Addictions. Ya. verslaafd zijn. Ya. Dan dia juga memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. En hij vertelde ook, de genadejaar is al gekomen. Nah, kita mau tahu apa sih tahun rahmat Tuhan itu? Wat is toch eigenlijk de genadejaar van de Heer? Ya. Nah, kalau hari pembalasan Allah kita itu nanti pas Yesus datang kedua kalinya. Zoals hier staat, de dag van wraak van onze God, dat komt straks als hij de tweede keer komt. Di mana semua orang-orang jahat itu akan mengalami pembalasan daripada Tuhan. Dus eigenlijk als de Heer komt, zullen de mensen die slecht zijn, zal wraak door God gebracht worden. Dan akan mengalami penghakiman daripada Tuhan. En zullen ook veroordeeld worden. door Tuhan God. akan balaskan setimpal apa yang kita lakukan. En God zal dus alles doen zoals wat die mensen doen. Tapi ketika Yesus datang pertama kali, Op het moment dat Jezus voor de eerste keer kwam, itu belum hari pembalasan Tuhan. dat is nog niet de dag van oordeel. Itu masih tahun rahmat Tuhan. Dat is nog de genadejaar van God. Wow. Wauw. Ya, nanti Yesus datang kedua kalinya, dia akan genapi hari pembalasan Allah kita. Als hij kwam voor de tweede keer, zou dan de wraak Ya. komen. Kembali lagi, apa sih tahun rahmat Tuhan? Wat is eigenlijk het genadejaar van God? Alkitab diajarkan yaitu namanya tahun Yobel. Dus in de Bijbel staat, het is eigenlijk wat duidelijk gemaakt is, de jaar Jobel. Ya, Yobel, Jubileum, ya, Jubilee. Kalau bahasa Inggrisnya Jubilee, the years of Jubilee. Jubeljaar. Ya, apa itu tahun Yobel? Wat is dat jubeljaar? Nah, kita akan belajar hari ini. Vandaag zullen we gaan leren Ya. samen. Bapak Ibu tahu ada yang namanya hari Sabat. En jullie weten, Sabbatdag. Tuhan berkata 6 hari kamu kerja, pada hari yang ketujuh kamu harus rest. Dus de Heer zegt, 6 dagen mag je werken en de 7e dag moet je rust nemen. Kuduskan hari Sabat. Dus je moet echt de Sabbatdag heiligen. Dan bukan cuma hari Sabat, ternyata di Alkitab juga ada yang namanya tahun Sabat.
Dus het is niet alleen maar de dag van de Sabbat, maar staat ook van een jaar van Sabbat. Ya, yaitu 6 tahun kamu kerja, Dus 6 jaar mag je gaan ngerjakan werken. itu tanah, Je mag je grond bewerken. dan pada tahun yang ke-7 En de 7e jaar, kamu tidak boleh menabur dan menuai tanah itu. je mag niet zaaien en je mag ook niet oogsten. Biarkan tanah itu Laat Rest. de grond rusten, tenang, tot biarkan. rust komen. Ya. Nah nanti baru tahun yang ke-8 baru kerjain lagi. En de 8e jaar, dan mag je weer je grond bewerken. Jadi 6 tahun kamu boleh kerjakan tanah itu, Dus 6 jaar mag je bewerken. tahun yang ke-7 tahun Sabat. En de 7e jaar is sabbatical jaar. Kamu tidak boleh menuai dan menabur dari Mag tanah niet itu. zaaien en oogsten. Wow, itu tahun Sabat, tahun ke-7. En dat is de 7e jaar. Ya. Dan 7 kali 7 tahun Sabat Dus 7 maal 7 sabbatjaar, itu 49. dat is 49. Benar ya, matematik masih ingat Klopt ya? hè? Ya. 7 kali 7 tahun Sabat, Dus 7 maal 7 jaar sabbat, ya, plus tahun berikutnya plus de volgende jaar, itu tahun 50. dat is 50 jaar. Itu disebut tahun Yobel. Dan wordt dat genoemd als het jaar van jubeljaar. Ya, itulah tahun rahmat Tuhan. Dat is dan het jaar van de genade van de Heer. Nah, apa sih yang terjadi di tahun Yobel itu? Wat gebeurt er eigenlijk in het jubeljaar? Kita bisa lihat ya di dalam Levitikus apa tuh Levitikus itu Imamat ya, Wat Imamat kan je zien in 25 ayat Leviticus? 8 sampai 10. 25 vers 8 tot met 10. Ya, Imamat 25 ayat 8 sampai 10. Leviticus 25 vers 8 tot met 10. Selanjutnya engkau harus menghitung 7 tahun Sabat, yaitu 7 kali 7 tahun, sehingga masa 7 tahun Sabat itu sama dengan 49 tahun. Lalu engkau harus mendengarkan bunyi sangkakala di mana-mana pada bulan yang ke-7, pada tanggal 10 bulan itu, pada hari raya pendamaian, kamu harus memperdengarkan bunyi sangkakala itu di mana-mana di seluruh negerimu. Kamu harus menguduskan tahun yang ke-50 dan memaklumkan kebebasan di negeri itu bagi segenap penduduknya. Itu harus menjadi tahun Yobel bagimu, dan kamu harus masing-masing pulang ke tanah miliknya dan kepada kaumnya. Na verloop van 7 sabbatjaren, na 7 maal 7 jaar, wanneer er 49 jaren verstreken zijn, moeten jullie op het 10e dag van de 7e maand de ramshoornluid laten schalen. Op grote verzoendag moet in heel het land de ramshoorn schalen. Elk 50ste jaar zal voor jullie een heilig jaar zijn, waarin kwijtscheldingen worden afgekondigd voor alle inwoners van het land. Dit is het jubeljaar waarin ieder naar zijn eigen grond en zijn eigen familie kan terugkeren. Haleluya. Halleluja. Jadi sesudah 7 kali tahun Sabat, Na 7 jaar Sabbat, 49 tahun, dus maal 7 jaar, tahun is depannya 49 jaar. yaitu en di 1 jaar bulan verder. yang ke-7 tanggal 10, Dus de 10e dag van de 7e maand. yaitu the day of atonement, hari pendamaian, Dus Sondag. Ya. dat is dan de verzoendag. Maka itu shofar atau trompet itu akan dibunyikan Dus de hoorn of de shofar wordt dan, di seluruh negeri. de hele land hoor je dat. Dan mereka memproklamasikan tahun Yobel. En ze gaan proclameren het jubeljaar. Ik ga proberen. Moet nog leren. Ya. Nah, apa yang terjadi di tahun Yobel itu Wat sebenarnya? gebeurt het eigenlijk in het jubeljaar? Ini yang terjadi. Dit is wat gebeurt. Ya. Ketika kita itu berhutang sama orang, Dus op het moment dat we schuld hebben aan mensen, ya ini di bangsa Israel ya, in Israël, hè, tussen Ja. de Israëlieten, karena sudah nggak punya duit, want ze hebben al geen geld meer. maka akhirnya dia menjual dirinya. Saya jadi budak kamu deh. En dan hebben ze hun lichaam verkocht als een slaaf. als slavin. Saya nggak bisa
bayar hutang kamu. Want ik kan mijn schuld niet Saya vereffenen. jadi babu, saya jadi slave kamu. Dan word ik maar jouw Jadi slaaf. budak. Ya. Atau, wah saya nggak bisa bayar hutang kamu, ini saya gadaikan tanah saya. Of als ik niet kan betalen, dan zal ik zeggen, oh weet je wat, ik geef dan hier dan nu als mijn grond, zeg Ya. maar. Atau saya punya utang sama kamu masih berapa ribu euro misalnya ya. Misschien heb ik nog schuld, 10.000 euro. Nah ketika tahun Yobel itu diproklamasikan. Toen op het moment dat het jubeljaar geproclameerd werd, Maka si budak itu dus die slaaf, ya dia akan letakkan semua alat-alatnya. legt die dus alle gereedschap daar Dia akan jalan pulang ke rumah. en dan gaat die naar huis terug. Dia bebas, Dan zijn ze vrij. merdeka. Ze zijn echt vrij. Dan semua tanah-tanahnya itu kembali lagi kepada yang empunya. Dus ook zelf de gronden, die geven ze allemaal weer terug aan de eigenaar. Ya, kepada yang empunya yang mula-mula. Dus de eerste eigenaar. Waktu bangsa Israel masuk ke tanah Kanaan, De Israëlieten toen de eerste keer kwam in Kanaan, dipimpin oleh Musa, dus wordt de Mozes ya, geleid. kemudian dilanjutkan oleh Yosua, Gingen verder door Joshua. berperang menduduki tanah Kanaan. En hebben ze oorlog gevoerd. Dan- En zat hij in Kanaan. Dan Yosua itulah yang kemudian membagi-bagi tanah warisan itu kepada setiap suku bangsa. Dus door Joshua is de gronden verdeeld over de Israëlieten. Dan dari setiap suku bangsa itu dibagi-bagi lagi menurut kaum, keluarga dan sebagainya. En zo gaat het verder. Ze gaan ook weer verdelen met de familie. Ya, kayak itulah kelurahan, RT, RW, kecamatan kayak gitulah ya. Zoals Indonesia kelurahan, kecamatan, en RW, RT. Iya. Dan ketika tanah itu kemudian digadaikan pada tahun Yobel, itu harus kembali kepada pemilik yang mula-mula. Dus het grond die je verpacht hebt, moet dat teruggegeven worden aan de eigenaar. De eerste eigenaar. Dan kalau kita ada utang, maka hutang itu akan dibebaskan. Dus als wij schuld hebben, wordt de schuld vrij gemaakt. Wow, itu yang terjadi di tahun Yobel. Wauw, dat is wat gebeurt eigenlijk in het jubeljaar. Dan juga di tahun Yobel itu, Dus in het jaar jubeljaar, sama seperti juga di tahun Sabat, maka kita orang Israel tidak boleh menabur dan menuai. dus ook in dat jaar, zoals in het Sabbatjaar, ze mogen niet zaaien en niet oogsten. Jadi tanahnya itu harus dibiarkan tenang, rest. Ja, dus het grond moet gewoon zo gelaten worden. Dan selama tahun Yobel itu adalah tahun sukacita. Dus Penuh jubeljaar dengan betekent pesta, jaar van vreugde. celebration, haleluya, Vieringen. sukacita dalam Tuhan. blijdschap alleen maar. Itu yang terjadi. Dat is wat gebeurt. Ya gimana nggak mau sukacita karena hutang-hutang dibebaskan. Hoe zou je niet blij zijn? Je schulden wordt vrijgesproken. Familie-familie pada kumpul kembali. En de familie komt weer bij elkaar. Yang dulunya mungkin anak kita jadi budak, nggak tahu di mana. Vroeger zijn onze kinderen misschien een slaaf geworden ergens. Pada tahun Yobel dia kembali lagi. Papa, mama, I'm back. En Saya jubeljaar kembali. zou de kinderen zeggen, papa, mama, ik ben weer terug. Dan ini sesuatu yang luar biasa. Dit is echt Dan buitengewoon. ini adalah ketetapan daripada Tuhan sendiri. Dat is eigenlijk de wet van God zelf. Untuk menghindari supaya tidak ada yang namanya yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Dus eigenlijk dit om te voorkomen, de rijke wordt alleen maar rijker en de armen wordt alleen maar armer. Untuk menghindari yang namanya orang makin rakus. Dus ook Gitu ya. om te vermijden dat mensen gulzig worden. Untuk menghindari Hebrig. juga perbudakan secara generasi. Ook zeg maar slavernij van generatie naar generatie. Karena setiap tahun 50 Want elk 50 jaar, semuanya harus kembali lagi. iedereen moet vrij zijn. Jadi kayak seperti kita pencet tombol reset gitu ya. Zoals als wij een Tombol klokje reset. reset. Balik Terug. lagi kepada nol. Nul weer. Begitu. Dan ini
membuat suatu kestabilan kembali. Dat is wat mensen bracht tot stabiliteit. Ya. Tahun Yobel Jubeljaar ini adalah waktu tentang waktu pengampunan. Dit is ook beteken, is een jaar van vergiffenis. Terserah kamu punya utang berapa, aku ampuni. Maakt niks uit hoeveel schuld je ook hebt bij mij, ik vergeef het jou. Wow. Wauw. Yobel itu juga waktu restorasi. Jubel betekent ook restauratie. Di mana semua kaum keluarga akan kembali. Dat herstel wordt gebracht, dat de familie weer terugkomt. Yobel itu juga waktu di mana memulai sesuatu yang baru. Jubel betekent dat iets beginnen met iets nieuws. Mungkin kita waktu yang lalu-lalu sudah melakukan hal kesalahan. Misschien in de jaren heb ik verkeerde dingen gedaan. Kita akhirnya jatuh miskin. En wij worden arm. Kita akhirnya kemudian harus menjual tanah. En dan moeten we onze grond verkopen. Kita harus jadi budak. En we worden slaven. Tapi di tahun Yobel En de jubeljaar, membuat sesuatu yang baru lagi. dan maken we iets nieuws weer. Wow, luar biasa toh. Wauw, het is buitengewoon hè. Ya, dan Yobel adalah waktu di mana kita benar-benar rest, tenang. En jubeljaar is eigenlijk dat we tot rust komen. Gak harus kerja, gak harus menanam, menabur, menuai dan sebagainya. Wij hoeven niet de grond te bewerken om te zaaien en weer goed te oosten. Tapi itu juga waktu untuk kita percaya sama Tuhan. En dat is ook de tijd dat wij moeten geloven in de Heer Jezus. Karena kita kan mikir, loh gue makan apa? Dan veel mensen denken, wat gaan we eten dan? Ya toh, pasti dalam pikiran kita kan begitu. Beslist denken jullie dat ook aan. Van, Kita gak menabur, makan apa? wij zaaien niet. Ya, Zo, ook gigit niet. jari atau apa? Ya. Nah di situ kita harus percaya sama Tuhan. En daarin moeten we geloven in de Karena Heer. Tuhan berkata, Want God zei, di tahun sabat aja ya, tahun sabat. de Heer zei in Sabbatjaar, alleen de Sabbatjaar. Di tahun yang ke-6 itu, aku akan memberikan 3 kali lipat yang namanya panen. Dus eigenlijk het zesde jaar, de Heer heeft al gezegd, ik zal drievoudig je oogst brengen. Wow. Wauw. Kita harus percaya Tuhan bisa lakukan itu. Wij moeten geloven dat de Heer dat bij machtig is. Coba om te baca doen. ayatnya. Ya, Semua dan kan Imamat lezen. 25 ayat 20 sampai 21. We lezen Leviticus 25 vers 20. Apabila kamu bertanya, apakah yang akan kami makan dalam tahun yang ke-7 itu? Bukankah kami tidak boleh menabur dan tidak boleh mengumpulkan hasil tanah kami? Maka aku akan memerintahkan berkatku kepadamu dalam tahun yang ke-6 supaya diberinya hasil untuk 3 tahun. Staat hier geschreven, wanneer gij zegt, wat zullen wij het zevende jaar eten? Zie, wij mogen niet zaaien, noch onze oogst inhalen. Dan zal ik mijn zegen in het zesde jaar over u gebieden. Dat het u een opbrengst geven voor 3 jaren. Jadi benar-benar bangsa Israel itu disuruh benar-benar bergantung dan percaya sama Tuhan. Dus de Israëlieten, wat eigenlijk, dat de Heer wil dat hun geloven in hem. Iya, karena mereka diajarkan untuk memberi perpuluhan. Ze worden geleerd om de tienden te geven. Dan mereka juga diajarkan untuk tahun sabat juga. En ze moeten ook leren van het Sabbatjaar. Tahun Yobel. En een jubeljaar. Mereka bingung, wah gue makan apa? En dan gaan we allemaal gaan denken, ja, wat gaan we eten? Iya, dan di sini kita harus belajar. Hier moeten we leren, Tuhan adalah sumber segala-galanya. want God is de bron van alles. Ya sering, bukan tanah itu. Het is niet de grond. Tanah itu akan nurut sama Tuhan. Tuhan akan perintahkan tanah itu 3 kali lipat. De Panen. grond zal de Heer gebieden om drievoudig oogst te brengen. Nah ini bisa kita juga aplikasikan dalam kehidupan kita. Dit kunnen we ook eigenlijk toepassen in ons leven. Jadikan Tuhan sumber berkat kita. Nou, maak God de bron van onze zegen. Taati dia. Gehoorzaam hem. Seringkali kita suka pakai otak kan diputar otak kiri, putar otak jadi otak-otak. Wij denken zoveel met onze hersenen. Dus, Ini mesti bayar perpuluhan. ik moet de tiende Ini betalen. mesti
ini juga persembahan. Ik moet ook nog offer brengen. Ini mesti juga jadi berkat buat orang lain. Ik moet ook tot zegen voor anderen. Gue makan apa? Wat gaan we eten? Iya. Wah, nggak tahu ya kalau sekarang nih corona nih, wah berat nih. Habis Ya. corona. Na de coronatijd, het wordt allemaal zwaar eigenlijk. Wah apalagi sekarang ada perang nih, perang Ukraina belum selesai lagi nih. Vooral nu oorlog is gebeurd tussen Russen en Oekraïne. Semua harga naik kecuali gaji nggak naik. Alles is omhoog gegaan, de prijzen, alleen de Ya, salaris kita blijven semua hetzelfde. pakai otak semua segitu. Ya Omdat memang wij denken met onze memang hersenen. kita lihat kenyataannya memang realitasnya begitu. Het is de realistische gebeurd, is dat. Tapi kita diminta sebagai umat Tuhan Maar wij worden gevraagd als kind van untuk God taat. om gehoorzaam te zijn. Karena Tuhan yang sanggup memerintahkan berkat itu datang. Want God is bij machtig om zijn zegen te gebieden om bij jullie te komen. Amin. Amen. Ya. Jadi kalau kita bicara tentang Jubilee, Als wij praten over jubeljaar, ini tentang bagaimana Tuhan punya belas kasihan kepada umatnya. eigenlijk hoe de hart van God is, de barmhartige hart van Ya. God. Yang Nah, punya saya hutang dibebaskan, Die schulden hebben, wordt vrijgemaakt. yang menjadi budak dibebaskan Ook de slaven wordt vrijgemaakt tanpa pilih-pilih. zonder dat die gaan uitzoeken. Oh, cuman yang cakep-cakep aja boleh bebas, yang jelek-jelek jangan nggak boleh bebas. Alleen de mooie en die wordt gekozen om vrijgezet te Enggak, worden. semuanya tanpa pilih kasih. Dus iedereen, hij heeft geen lievelingetjes. Nah, kalau kita bicara tentang Jubilee ini tentang bagaimana Allah itu berkuasa. En hier wil ik eigenlijk zeggen in het jubeljaar hoe machtig God is. Dan tanah itu miliknya Tuhan. Want de grond is eigenlijk van God. Kita ini cuman sebagai steward. Wij Apa zijn itu? eigenlijk- Cuman pengelola. Ja, wij zijn eigenlijk de werkers. Iya. Dan apa yang kita punya itu semua milik Tuhan. Want wat wij ook hebben allemaal is van God. Jangan kita banggakan, oh ini gara-gara saya nih, gara-gara kepintaran saya. Wees niet zo trots van, oh het is allemaal door mij. Want het is omdat ik zo knap ben. Dan Allah itu berkuasa, En God is bij machtig. dia bisa perintahkan tanah untuk menghasilkan panen 3 kali lipat. En hij is bij machtig om te gebieden dat de grond 3 jaar oogst zal brengen. in Itu dat jaar. mengingatkan kita bahwa bukan tanah yang memberikan berkat, tapi Tuhan. Dus het is niet de grond die zegen geeft, maar God die zegen. Dan juga Jubilee itu juga berarti adalah bagaimana permintaan Tuhan, tuntutan Tuhan. Dus jubeljaar eigenlijk is de vraag van de Heer eigenlijk. Permintaan De Tuhan. eis. Supaya Vraag. kita juga belajar berbelas kasihan kepada sesama kita. Dus dat wij ook genadig tegenover, barmhartig tegenover onze broeder en zuster. Untuk mengasihi, untuk melepaskan juga. Om zo ook lief te hebben en ook vrij te maken. Coba bayangkan kalau kita jadi juragannya ya, yang orang kayanya itu ya. Stel, ik ben de baas. Ya, terus dia punya utang. En Oke, die heeft dan kamu punya schuld. utang ya? Ya, berapa Schuld. ribu Hoeveel euro? duizend? Oke. Terus kamu juga nggak bisa bayar? Oke, tanahnya saya gadai. Jadi tanahnya buat saya. Oh, je kan het niet betalen, dan ga ik je grond gewoon pakken. Oke, kamu jadi budak saya. En jij wordt dan mijn slaaf. Saya juragannya kan. Ik ben de baas. Big boss. De big Ya. boss. Tapi begitu tahun Yobel, Maar in jubeljaar, saya harus rilis. ik moet dat allemaal vrijgeven. Nggak bisa bilang, oh enak aja. Ini kan gara-gara usaha gua. Nee, dat kan niet. Het is toch Karena gelijk? memang dia males, memang dia salah. Die persoon is gewoon laar en Nggak die is bisa. verkeerd. Nee, Saya harus belajar berbelas kasihan. wij moeten leren om barmhartig te zijn. Saya harus belajar mengampuni juga. Wij moeten ook leren om vergeving te geven. Dan tidak ada sistem saya lebih hebat, saya lebih kaya, semua sama. Dus het is niet zo van, oh ik ben geweldig, ik ben rijk. Saya first class, yang lainnya second class. Kan niet zo van, oh ik ben de first class en de andere maar Nggak ada, semuanya economy class. economy class. Begitu, oke? Ya. Nah, sudah saya terangkan tentang Jubilee. Nou,
Nadat ik uitleg over Untuk jubeljaar, kalau Bapak Ibu mau detailnya lagi bisa baca di Alsjeblieft. Leviticus itu. als jullie verder willen onderzoeken, kunnen jullie uit Leviticus lezen. Nah, sekarang apa sih hubungannya sama kita sekarang? Wat is eigenlijk de relatie met ons? Udah cerita panjang lebar, hubungannya apa, Pak? Wat is eigenlijk de relatie over dit? Dan kita tahu di Alkitab Perjanjian Lama, ya, Dus in de Bijbel, in het Oude Testament, itu seringkali punya makna dan juga punya sebagai bayangan di Perjanjian Baru. dus eigenlijk heeft een betekenis wat in het Oude Testament en ook in het Nieuwe Testament. Ya, sebagai foreshadow ya, untuk New Testament. Dus als een schaduw voor het Nieuwe Testament. Misalnya, sunat. Bijvoorbeeld tsunami. Sunat. Oh, ik dacht tsunami. Circumcision, besnijden. Oh, besnijden. Ja. Besnijden. Sunat. Ik dacht tsunami. Ja, Ya, oke. Jadinya nggak ngantuk ya. Ya. Sunat dus itu besnijdenis. itu adalah bagaimana covenant kita sama Tuhan, covenant Abraham pada Tuhan. Dat is dan verbond tussen Abraham en God. Dan kita sebagai anak-anak Abraham, En wij als kinderen van Abraham, kita perlu disunat secara rohani, wij moeten ook besnijden worden als, Ja. in de geestelijkheid. yaitu baptisan. Dat is over de doop. Ya, baptisan. Dat is Ja. over de doop. Jadi kalau kita bilang kita mau ikut Tuhan, Dus als wij zeggen, kita mau menerima berkat Abraham juga, wij willen God kita volgen. sebagai anak-anak Abraham En wij willen dan de zegen en kinderen van Abraham zijn. perlu ngalamin baptisan. Wij zijn belangrijk om Seperti gedoopt te perjanjian worden. lama disunat. En in het Oude Testament is besnijden. Iya. Nah, waktu Musa memimpin bangsa Israel keluar dari Mesir dan kemudian lewati Laut Merah, Dus toen Mozes de Israëlieten leidt van Egypte naar Rode Zee. nah itu ada satu gambaran juga tentang baptisan. En dat is ook een verbeelding van de doop. Ya. Terus, jadi apa dari Jubeli ini? Wat is hier eigenlijk een jubeljaar? Jubeli ini adalah gambaran dari Tuhan Yesus sendiri. Dus eigenlijk jubeljaar is eigenlijk de beeld van de Heer Jezus zelf. Sama seperti yang tadi kita baca, Yesus menutup kitab itu dan berkata, hari ini maka genaplah nas yang kamu dengar. Dus eigenlijk zoals de Heer Jezus het boek dicht had gedaan en zei, vandaag is die volbracht. Artinya aku datang saat ini Ik ben vandaag gekomen untuk melakukan semuanya itu, om dit allemaal te doen, termasuk tahun Yobel. ook het jubeljaar. Dan Yesus adalah Yobel buat kita. En de Heer Jezus is jubel voor ons. Ketika dia mati di kayu salib Op het moment dat hij gestorven en aan het kruis dan dia berkata, stierf, sudah selesai, sudah genap. toen zei hij is volbracht. Ya, tetelestai. Tetelestai dalam bahasa aslinya. Dat is dan de Ya, tetelestai. tetelestai. Dan salah satu arti dari tetelestai artinya semua hutang sudah dibayar. Dat betekent, tetelestai betekent alle schulden is al betaald. Wow. Jadi tahun Yobel itu bukannya time, waktu, tetapi person, yaitu Yesus Kristus di dalam perjanjian baru. Dus eigenlijk, jubeljaar is Jezus zelf. En dat jubeljaar de betekenis eigenlijk. Karena ketika kita terima Tuhan Yesus, maka kita terima juga tahun Yobel. Op het moment dat we de Heer Jezus hebben aangenomen, hebben we ook een jubeljaar ontvangen. Amen. Yaitu semua dosa kita diampuni. Alle zonde van ons wordt vergeven. Kita berhutang kepada Tuhan karena dosa kita. We hebben zoveel schulden naar de Heer. Tapi begitu kita terima Tuhan Yesus, Maar op het moment dat we de Heer Jezus hebben semua aangenomen, hutang kita dibayar. alle schulden Lunas. betaald.
Dan kita tidak lagi hidup di dalam perbudakan dosa. Dus wij leven niet meer in de zonde, slaaf van de zonde. Karena kita semuanya adalah budak-budak dosa. Want wij zijn allemaal eigenlijk vroeger Dan- slaven van de zonde. Dan Yesus sudah mati di kayu salib. Maar Jezus is gestorven aan het kruis. Menjadi tahun Yobel buat kita. En dat is een jubeljaar voor ieder van ons. Semua penjara-penjara dibuka. Dus alle gevangenis wordt vrijgemaakt, Dan opengemaakt. kita bisa pergi bebas. Wij kunnen gaan met vrij. Haleluya. Ya, dan jadi restorasi. En dan gebeurt dan restauratie. 2 Korintus 6 ayat 2. 2 Korintus 6 vers 2. Sebab Allah berfirman, pada waktu aku berkenan, aku akan mendengarkan engkau. Pada hari aku menyelamatkan, aku akan menolong engkau. Sesungguhnya waktu ini adalah waktu perkenanan itu atau Yobel itu. Sesungguhnya hari ini adalah hari penyelamatan itu. 2 Korintus 6 vers 2. God zegt, wanneer de tijd daarvoor gekomen is, luister ik naar je. Op de dag van de redding help ik je. Nu is de tijd daarvoor gekomen. Nu is de dag van de redding. Ya. Kisah Rasul 22 ayat yang ke-16. Dan Handelingen 22 vers 16. Dan sekarang mengapa engkau masih ragu-ragu? Bangunlah, berdirilah, bangunlah, berilah dirimu dibaptis dan dosa-dosamu disucikan sambil berseru kepada nama Tuhan. Wat aarzel je dan nog? Sta op, laat je dopen en je zonde weggewassen, terwijl je zijn naam aanroept. Pada waktu perjanjian lama, In het Oude Testament, semua orang-orang yang berhutang, alle mensen die schuld hebben, semua budak-budak orang Yahudi, alle slaven, de Joodse slaven, mereka menantikan tahun Yobel. ze verwachten de jubeljaar. Mereka tunggu, oh tinggal 2 tahun lagi, oh tinggal setahun lagi. Mereka tunggu, mereka hitung. Ze wachten en ze tellen het jaar. Ya, betul? Klopt Ya, dat? karena itulah hari yang dinanti-nantikan. Dat is de dag die ze verwachten. Begitu bunyi trompet itu dibunyikan. Nadat de trompet wordt... Ja. Dat hè, die geluid moeten jullie onthouden. Mereka nggak ragu-ragu lagi. Ze zijn niet aan het twijfelen. Mereka bingung, apa itu ya? Hah? Apa itu? En ze gaan niet zeggen, wat is dat? Ah, enggak lah. Terus mereka kerja lagi terus. No, mereka tunggu itu. Mereka tunggu. Ze verwachten eigenlijk Begitu die dag. dengar itu. Op het moment dat ze de Langsung, trompet horen, yes! of de basuin horen, zeg yes, Yes. yes. Dia lepaskan semuanya. En laat alles los. Pulang ke rumah. En gaan ze terug naar hun Pulang ke huis. keluarganya. En terug naar de familie. Haleluya. Halleluja. Dan buat kita saat ini, Voor ons op dit moment Yesus Kristus adalah Yobel buat kita. is op dit moment Jezus is de... Jadi apa Yobel. lagi yang kita tunggu? Wat moeten we weer nog wachten? Oh, masih nggak percaya dan sebagainya. Van mensen, ik geloof daar. Kamu harus terima Yesus. Maar ontvang de Heer Maka kamu akan Jezus. mengalami Yobel dalam hidupmu. Als jij de jubel wil ervaren. Amin. Amen. Nah, Yobel itu ya maksudnya gini. Ini dari tahun 0 sampai tahun 50 ya. Dus ik verbeeld van 0 tot 50 jaar. Ya. Kalau ada budak Yahudi, Stel dat een Joodse slaaf ya, dia meninggal sebelum tahun Yobel, en hij is gestorven voor de jubeljaar. dia tidak ngalamin Yobel itu toh. Ze ervaren dus de jubeljaar Ja kan? niet. Ya. Dia mati sebagai budak. Dus hij is gestorven als een slaaf. Jammer, sayang sekali. Erg jammer. Ya. Dan itu bisa terjadi Dat kan gebeuren natuurlijk. sama kita saat ini. Met ons allemaal. Op dit Tuhan moment. Yesus sudah jadi Yobel buat kita, Dus de Heer Jezus is eigenlijk een jubel voor ons. tapi kita kemudian tidak mau terima. Maar wij willen niet accepteren. Ya. Niet ontvangen. Sampai akhirnya kita mati, Tot onze dood. kita harus ketemu dengan tahta penghakiman Tuhan. Dan moeten voorstaan voor de troon van oordeel. Dan itulah hari pembalasan Allah kita. En
Dat is wat zo even ook geschreven. Orang akan dihakimi setimpal dengan perbuatan. Dat God zal mensen het loon geven. Dan karena gelijk kita wat tidak ze terima doen. Yobel, Maar Tuhan als wij- Yesus, maka kita akan selamanya menjadi budak. Dan worden we, als wij Jezus ontvangen, zullen we altijd slaven worden. Ya. Dan di antara Yobel, misalnya kalau ada satu budak Yahudi, Stel dat een Joodse slaaf, ketika Yobel itu diteriakkan, op het moment dat de horen bisa aja dia ragu-ragu. geblazen wordt, Apa iya zal ya? het twijfelen en hij zei, is dat wel zo? Apa bener ya? Is dat wel zo? Ya. Atau mungkin dia berkata, oh ya, saya mau bebas. Oh ja, of zeg van, oh ja, ik wil vrij zijn. Tapi juragannya berkata, hei, nggak bisa. En de Kamu di bos- sini. De baas zegt, Nggak boleh. nee. Enak aja, bebas-bebas. Zo lekker, je praat over vrij zijn. Kan tahun Yobel bos. En dan zei de slaaf zei, ja, maar is toch jubeljaar? Yobel, ya, nggak bisa. Kamu di sini. De baas zei, nee. Zei de heer. Oke. Dan dia tetap terus menjadi budak. Nou, blijft die slaaf. Kasihan kan? Zo zielig. Seharusnya dia bebas. Eigenlijk is hij vrij. Tapi karena dia percaya atau dia takut sama bos selamanya, Omdat hij bang is voor de oude baas van hem. dia tetap menjadi budak. Dus blijft die slaaf. Dan banyak anak Tuhan yang kayak begitu juga. Veel kinderen van God. Kalau kita vervolgd. sudah menerima Yesus sebagai Tuhan, Maar als wij de Heer Jezus hebben al ontvangen. engkau sudah menerima pengampunan. Dus weet dat je vergeving al hebt Bukan cuma ontvangen. pengampunan, Nee, ook niet alleen maar tapi engkau juga vergiffenis. terima yaitu freedom, kebebasan. Dus eigenlijk heb je ook ontvangen de vrijheid. Bebas daripada dosa, Vrij zijn van de zonde. bebas daripada adiksi, Dus ikatan-ikatan dosa. vrij van gebondenheid. Bebas. Vrij. Iya. Tapi masih banyak anak-anak Tuhan Maar heel veel kinderen van God. yang masih terikat sama dosa. En heel veel zijn gebonden in de Yang zonde. masih terikat sama ikatan-ikatan. Die zijn nog gebonden in de Sama kebiasaan-kebiasaan buruk. en slechte gewoonten. Mensen die Teler, ya, minum Als ze itu worden erg, alkohol gitu ya. ze drinken Atau masih alcohol. gaple, of ze ya, gaan judi, kaarten, ya, atau masih mencuri, of ze gaan nog stelen. terikat sama pornografi, En ook gebonden zijn in pornografie. terikat sama ya marah-marah. En ook nog boos worden. Hal yang buruk-buruk. Dus slechte gewoontes. Padahal kita harus klaim, Maar wij moeten eigenlijk claimen. saya anak Tuhan. Ik ben een kind van God. Saya sudah menerima Jubilee, yaitu heb Yobel itu. Jubel Saya bukan ontvangen. lagi budak dosa. Ik ben geen slaaf meer van de Tapi zonde. saya anak Tuhan, saya merdeka. Ik ben een kind van God. Ik ben vrij. Karena kalau Tuhan Yesus sudah merdekakan kita, maka kita akan merdeka sungguh-sungguh. Dus als wij bevrijd zijn door de Jezus, zijn we ook echt waarlijk vrij. Amin. Amen. Ya. Dan kalau Yesus itu juga Yobel kita, maka kita akan menerima warisan itu. Dus als Jezus jubel is, wij zullen ook de erfenis ontvangen. Ingat di tahun Yobel, Denk, semua tanah, semua warisan kembali kepada yang punya semula-mula. dus denk eraan dat wanneer jubeljaar komt, dat alles wat van jou is, wordt teruggegeven aan jou. Dan begitu kita terima Yobel dari Tuhan, Als wij de jubel ontvangen hebben, dosa kita bukan hanya diampuni, onze zonde is niet alleen vergeven, bukan hanya kita tidak lagi menjadi budak, niet dat we alleen maar slaaf worden. tetapi kita menerima warisan daripada Tuhan, Dus we hebben eigenlijk ook de erfenis van de Heer yaitu ontvangen. sebagai anak-anak Tuhan. Dus als kinderen van God. Amen. Dan menerima, ya, masuk dalam keluarga Tuhan, yaitu the church. Dus eigenlijk komen we ook binnen in de familie van de Heer, dus in de kerk. Dan menerima surga sebagai warisan kita. En ontvangen we de hemel als onze erfenis. Dan tidak ada satupun yang bisa menghalangi kita. En niemand kan ons tegenhouden. Ya. Bukan karena kita hebat, Het
is niet omdat wij geweldig zijn, tapi karena kebaikan Tuhan. maar dat is allemaal de goedheid van God. Yesus memberitakan Yobel buat kita. Want Jezus heeft de jubeljaar Kalau kita verkondigd. bicara tentang kasih karunia Tuhan, Als wij praten over de genade van de Heer, saya ingat orang yang ikut disalibkan Tuhan Yesus. dan denk ik aan degene die toen ook aan het kruis samen met Jezus. Ingat ya, Kruisen. Yesus disalib Jezus wordt di, gekruisigd. di Golgota itu ada 3 In salib. Golgotha zijn 3 kruisen. Yesus yang di tengah Jezus in het midden. dan salah satu itu diselamatkan. Een van de andere die gekruisigd is, Kita nggak tahu yang sebelah kiri atau sebelah kanan. werd gered. Wij weten niet de Ya, linkerkant of nanti de di surga rechterkant. tanya aja. Straks als in de hemel ga je maar zelf vragen. Ya, tapi yang sebelah satunya lagi itu mencemooh Tuhan Yesus. En maar die daarnaast, de andere kant, die gaat je Tapi yang satunya de lagi, Heer Jezus uitlachen. ya, dia berkata, kamu mencemooh dia. Kita ini mati karena setimpal dengan kejahatan kita, tapi orang ini tidak. Dus de andere zegt, jij maakt de Heer belachelijk, maar zei die, wij is waardig om alles deze straf te dragen, maar hij niet. Dan orang ini berkata pada Tuhan Yesus, En hij zei tegen de Heer Jezus, ingat aku kalau engkau datang dengan kerajaanmu. gedenk mij wanneer je komt met de koninkrijk van God. Kemudian Tuhan berkata, En de Heer Jezus zei, Lukas 23:43. Lucas 23 vers, Maka Yesus kepadanya, aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di Firdaus. en hier zei Jezus antwoordde, ik verzeker je, nog vandaag zul je met mij in het paradijs zijn. Wow, dia diselamatkan. Wauw, hij is gered. Apa yang dia lakukan? Wat heeft hij gedaan? Enggak. Selama ini dia cuma merampok, judi, Hij heeft melakukan hal eigenlijk- kejahatan. Hij heeft eigenlijk niks gedaan. Hij heeft beroofd. Hij doet allemaal slechte dingen. Keluar masuk penjara. In en uit in de gevangenis. Tapi pada momen terakhir, Op dat laatste moment. dia percaya sama Tuhan. Hij geloofde in de Heer. Dia diselamatkan. Hij werd gered. Wow. Wauw. Dia nggak pernah mungkin pergi ke gereja. Ik denk hij gaat nooit naar de kerk. Nggak pernah ikut perjamuan kudus. Hij gaat nooit avondmaal doen. Ya, saya bisa bayangkan. Ik kan voorbeelden. Ya. Ketika orang itu mati, Dus op dat moment toen hij stierf. dia masuk, dia di depan pintu Firdaus Dus hij stond dan voor de deur van Firdaus. dan dijaga oleh para malaikat. Paradijs. Dus waar de engelen daar staan op wacht. Terus kemudian dia ketok pintu Firdaus, Hij klopt, dibuka. wordt geopend. Terus malaikat bertanya, kamu siapa? En dan vraagt de engel, wie ben jij? Kamu mau ngapain? Wat wil je doen hier? Masuk. Saya mau masuk. Ik wil erin gaan. Nama kamu siapa? En hoe heet je eigenlijk? Dia mungkin sebut namanya so and so. Misschien zegt hij wel, ik heet zo en zo. Kemudian malaikat buka. Maakt hij de... Cari jalan. Siapa? Zeg maar, hoe heet je? Nggak ada ini. Staat niet in het boek. Mungkin belum diupdate gitu ya. Misschien nog niet geüpdate. Nggak ada nama kamu di sini. Nou, jouw naam staat er niet in hoor. Sir, sorry. Sorry meneer, Ya, namamu nggak ada di sini. jouw naam staat niet geschreven Kamu nggak hier. bisa masuk. Je kan niet erin. Ya. Terus kan, kamu apa kerjanya? En dan vraagt hij, de engel vraagt, wat doe je dan voor werk? Ngapain waktu di dunia? Wat deed je? Kok bisa toen sampai je nog mau ke leefde? sini gitu loh? Opeens ben je hier voor de deur. Kamu ke gereja? Kom Pernah je ke dan naar gereja de nggak? kerk? Je gaat toch nooit naar de kerk? Enggak. Nee. Lighthouse mas. Lighthouse. Pernah nggak? Natal doang. Natal aja Oh, nggak? je komt alleen maar als kerst, hè? Enggak. Ikut itu kelas itu Bible course. Doe je ook mee aan Bijbelcursus? Rooted. Hah, apa itu? Nggak tahu Apa aku. Ustaz? Nggak pernah ikut-ikutan. Ik doe nooit mee. Kamu udah pernah dibaptis belum? Ben je ooit gedoopt? Enggak, belum. Nee. Hah? Hah? Ja. Nou. Kamu jadi ngapain kamu ke sini? En
Maar wat doe je dan hier? Iya, kamu kerjanya apa di dunia itu? Wat doe je dan eigenlijk in de wereld toen? Saya ini dulu perampok, penjahat. Vroeger ben ik rovers Keluar masuk penjara. en uit de gevangenis. Malaikat bilang, ya, lu mah tempatnya di neraka, tahu nggak? En dan zou de engelen zeggen, hier is Kok niet bisa, je plaats. kok bisa kesini sih? Je Hah? plaats is Nggak ergens pernah ke anders. gereja, nggak pernah didop, nggak tahu baca Alkitab. En dan zei de engelen, je gaat nooit naar de kerk, je bent niet gedoopt, je leest niet de Bijbel. Ke neraka sana, neraka. Ga maar naar de hel maar. Neraka. Penjahat di sana neraka. Alle slechte mensen komen daarin. Dia bilang, oke, aku ke neraka. Oh ja, nou is goed, dan ga ik naar Terus die tapi dia kant. berbalik. Tapi seseorang di tengah salib itu, Maar één persoon in het midden van het kruis. orang yang disalib itu, Degene die gekruisigd is. dia bilang, aku boleh datang ke sini. Maar diegene die zei tegen mij dat ik hier mag zijn. Dia mengundang saya datang. Want hij heeft mij uitgenodigd om hier naartoe te gaan. Wow, Wauw. itu namanya grace. Grace. Dat is genade. Dat heet genade. Ya, grace. Het is echt de genade van de Heer. Kita pikir kita lebih hebat daripada perampok itu. Wij denken dat wij beter zijn dan de rovers. Tidak, Nee, sama saja. wij zijn gelijk met ze. Semua kita orang berdosa. Wij allen zijn zondaar. Tidak layak untuk dikasihani. Eigenlijk niet waardig om geliefd te worden. Kita harusnya masuk neraka semua. Eigenlijk wij allen is eigenlijk onze plaats. Is Tapi de hel. karena ada orang di tengah salib itu Maar omdat er is een persoon yang mau in het midden mati van de kruis die wil sterven voor ons. dan dia berkata, barang siapa yang percaya kepadaku En die zei, wie in mij gelooft, tidak akan binasa, zal niet verloren gaan. tapi akan mengalami pengampunan En zal ervaren de dan vergeefnis hidup yang kekal. en het eeuwige leven erven. Yesus Kristus Dus Jezus Christus is our jubilee. is onze jubel. Amin. Mari kita bangkit berdiri. Zullen we opstaan? Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Tuhan, God, buat kami sadar maak ons dat we van bewust betapa worden. besar kasih sayang-Mu, Hoe groot uw liefde is, Heer. rahmat-Mu yang begitu besar bagi kami, Tuhan. Uw genade die zo groot is voor Kau mengampuni kami, Tuhan Die heeft ons Yesus. vergeven, Heer. Tapi kami seringkali merasa bahwa kami adalah orang-orang yang layak. Soms voelen we dat wij beter zijn dan anderen. Kami merasa orang-orang yang benar, Tuhan. Dat wij goede mensen zijn. Tapi kami tahu, Tuhan, bahwa kami adalah manusia berdosa. Maar wij weten, Heer, wij zijn zondaar. Kami seharusnya mati dan terpisah daripada Engkau. Eigenlijk moeten we sterven, Heer. Dan dihukum selama-lamanya dalam neraka. En voor eeuwig in de hel terecht zal komen. Tapi Engkau datang Maar u bent gekomen menggantikan tempat kami. om onze plaats in te nemen. Kau mati dari kayu salib. U bent gestorven aan het kruis. Mengampuni dosa-dosa kami. Om onze zonden te vergeven. Itu bukan karena perbuatan kami. Het is niet omdat wij goed zijn. Bukan karena pekerjaan kami. Het is niet omdat ons geloof. Itu karena kasih karunia-Mu, Het Tuhan. is allemaal door uw genade, Heer. Biar pada hari ini kami sadar semuanya. Dat wij hier vandaag van bewust zullen worden, Heer. Bahwa Engkau datang untuk memproklamasikan tahun rahmat Tuhan. Dat u vandaag verkondigt, Heer, over het jubeljaar. Sehingga semua orang yang berdosa diampuni. Dat ieder die gezondigd heeft, vergeven zullen worden. Dilepaskan dari perbudakan. Vrijgemaakt van slavernij. Semua hutang-hutang dosa diampuni. Alle schulden, Heer,
Dan kami mendapatkan warisan kami kembali. wordt vrijgemaakt en dat wij onze erfenis terug mogen hebben. Yaitu kembali kepada Engkau Bapa. Terug naar u, Vader. Menjadi anak-anak-Mu. Om uw kinderen te mogen zijn. Terima kasih Tuhan Yesus. Dankjewel, Heer Jezus. Haleluya. Halleluja. So Bapak Ibu. Broeder en zuster, Yang pertama. eerst, Kalau engkau belum pernah menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu. als jullie nog nooit de Heer Jezus als een redder Belum pernah hebben ontvangen. menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu. Nog niet de Heer Jezus heeft aangenomen als jullie redders. Kau belum pernah mengalami jubeli itu. Jullie hebben nooit dat jubel ontvangen. Inilah waktunya engkau terima Tuhan Dit Yesus. is het moment dat jullie mogen ontvangen. Dan mengalami jubeli itu. Dat jullie mogen ervaren, dat jubelpersoon. Kalau engkau belum pernah menerima Tuhan Yesus. Als jullie de Heer Jezus nog nooit Saya persoonlijk beri hebben kesempatan pada hari ini. op dit moment geef ik jullie de kans. Kau bisa angkat tanganmu. Jullie kunnen jullie handen Untuk menerima Tuhan Yesus sebagai omhoog Tuhan dan Juru steken Selamatmu. om te ontvangen de Heer Jezus als jullie redder. Ada di tempat ini. Is er misschien iemand hier in ons midden Kau belum pernah menerima Tuhan Yesus. dat jullie de Heer Jezus nooit hebben ontvangen als persoonlijke redder. Kalau tidak ada. Als er niemand is. Yang kedua. En de tweede, Kita sudah belajar tentang Jubilee. we hebben geleerd over een jubeljaar. Jesus is our Jubilee. Jezus zelf is voor ons de Dia bukan cuma jubelpersoon. mengampuni, Hij is niet alleen die ons tapi vergeeft. dia memberikan freedom, kebebasan. En hij gaf onze vrijheid. Kalau Bapak Ibu saat ini Als jullie, broeder en zuster, op dit moment, masih dalam ikatan, en jullie zijn nog gebonden, ikatan satu kebiasaan yang jelek. gebonden in slechte dingen. Mungkin masih marah-marah, Misschien ben je nog vaak boos masih juga berbohong, en liegen. terikat pada hal-hal yang tidak kudus. En gebonden zijn in wat niet heilig is. Tapi hari ini Maar vandaag, kau percaya, jullie kau geloven, mendengar jullie hebben gehoord. Yesus mengampuni dan memerdekakan. Jezus die vergeeft en jou wil vrijzetten. Siapa dari sini yang masih bergumul dan berkata, Tuhan aku mau mengalami kemerdekaan itu. En wie is degene hier in ons midden die dat nog gebonden zijn en vrij wil zijn? Kau bisa angkat tanganmu. Kunnen jullie je handen Kami mau opsteken? berdoa buat engkau. Wij willen gaan bidden voor jullie. Siapa lagi? Wie nog meer? Haleluya. Haleluya. Halleluja, halleluja. Tuhan Yesus, siapa lagi? Wie nog meer? Tuhan bukan hanya mengampuni tapi dia memerdekakan kita. Hij gaat jou niet alleen vergeven, maar hij gaat jou vrijzetten. Dimanapun saat ini engkau berada. Waar jij ook bent. op Saya dit mau moment. berdoa Wij saat ini. willen bidden. Tuhan, saya God. berdoa buat setiap orang-orang yang sudah mengangkat tangannya Tuhan Wij Yesus. bidden voor degenen die de handen hebben omhoog. Tuhan, kau yang tahu apa yang menjadi pergumulan. God, u weet, Heer, wat hun strijd is. Apa yang masih penjara Tuhan Yesus. Wat zij nog, Penjara. dat ze nog in een nog gevangenis zitten. Kami proklaim, Wij proclameren, Heer. Yesus engkaulah Yobel kami. U bent de jubelpersoon zelf, Heer. Ya, engkau yang mengampuni dan membebaskan setiap daripada kami. U bent die ons vrijmaakt. Heer. Di dalam nama Tuhan In de Yesus naam van Kristus. Jezus Christus. Biarlah terjadi kebebasan itu. Dat de vrijheid ze mogen ervaren. Freedom. Vrijheid. Freedom. Di Vrijheid. dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Dan belenggu-belenggu itu dipatahkan dalam nama Tuhan Yesus. En alle ketenen, Heer, worden verbroken in de naam Semua van Jezus. kebiasaan yang lama dihancurkan. Slechte gewoonte zal verbrijzeld worden. Dan kami katakan bahwa kami bukan lagi budak. Wij willen zeggen, wij zijn geen slaven meer. Tetapi kami adalah anak-anak-Mu Tuhan. Maar wij zijn uw kinderen, Heer. Aku proklamasikan tahun Yobel. Wij proclameren de jubeljaar. Free, free. Vrij. Di dalam nama Tuhan In de naam Yesus. van Jezus. Terima kasih Tuhan buat Dankjewel, firman-Mu Vader, pada hari ini. Voor uw woord vandaag. Ucap syukur Tuhan. Wij danken u. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Tepuk tangan Amin. buat Tuhan kita.
Katakan pada tetangga kita, zeg tegen onze naaste, kamu merdeka. jij bent vrij. Jij bent vrij. Jij Jij bent bent vrij. vrij. Mededelingen neem ik aan. Aanstaande maandag is bidstond om 7 uur hier in de kerk. Wees welkom met z'n allen. We kunnen samen strijden en samen bidden. Hè? Dus dat wij gezamenlijk kunnen bidden tot de Heer. Voor de gemeente, ook voor mensen, familie. Voor zieke mensen, voor wie dan ook. Die gebed nodig hebben. Kom met z'n allen. De geheel december is geen celgroep meer. Want het start weer op 7 januari. Omdat er zoveel activiteiten zijn. En de kerstdienst, onstuitbare genade. Dus wij hebben de kerstviering 17 december om 4 uur 's middags. En zondag 24 december is een dienst. Het is een kerstavonddienst en we beginnen om 4 uur. En er is een jarige, denk ik, in ons midden hier. Kenny Rondos en Bang Rico Gatot. Gefeliciteerd, broeder en zusters. Zoals u leest hier, u kunt uw offers en tienden op deze bankrekening overmaken. En van Lighthouse, dus daar staat de rekeningnummer. Dan kunnen jullie gaan storten. Zo, God zegen en een gezegende week. We gaan afsluiten dan. Sorry. Ja. Nu gaan we even offers brengen. Zullen we even gaan bidden voor. Vader, wij willen u danken, Heer, voor deze dag. Dank u wel voor uw woord. Heer, wij zijn klaar, Heer, om even ook zo een offer te geven, Heer, aan u, Heer. Om uw koninkrijk, Heer, te bouwen. Heer, het is niet moed, maar Heer, uit ons harten, Heer, wij willen offers geven aan u. Om zo, Heer, ook de gemeente te stichten, Vader. Om alles te doen wat u vraagt. Wij willen allemaal gehoorzaam zijn, Heer, naar u, want wij weten, Heer, zoals u zei, wie u zegen, zal gezegend worden. Zegen de handen, Heer, die klaar staat, Heer, om het offer te geven aan u. In Jezus' naam. Amen. Glory.
sekali dengan temanya. Ya. Yes. Ja, was uit. Ya. Mari kita bangkit berdiri bersama-sama. Kom, zullen we samen opstaan? Kita akan tutup ibadah kita. Zullen we onze Terima dienst berkat daripada afsluiten? Tuhan. We ontvangen Haleluya. de zegen van de Tuhan, Heer. terima kasih Tuhan Yesus. God, dank je Apa wel, yang sudah Heer Engkau lakukan bagi Jezus. kami Tuhan. Wat u al heeft gedaan Kami voor tidak ons. mau melupakannya We Tuhan. zullen nooit vergeten. Dan kami tidak mau menganggapnya itu sebagai hal yang biasa. En we zullen ook niet denken van dat is uit gewoonte. Sungguh besar pengorbananmu Tuhan. Want zo groot is uw Sungguh offer. besar kasih karunia bagi kami. Zo groot is uw genade. Sehingga kami boleh bebas. Daarom zijn we ook vrijgemaakt. Kami boleh menjadi anak-anakmu Tuhan. En wij mogen uw kinderen Dan zijn. kami tidak mau memakai kebebasan ini untuk melakukan dosa. En wij willen niet de vrijheid die u aan ons heeft gegeven voor zondige Tapi dingen te melakukan doen. kebaikan-Mu. Maar wij willen het goede Melayani doen. Engkau dan sesama. U dienen, Heer. Di dalam nama Tuhan Yesus. Ook onze broeders. Jemaat en dikasih zusters, in de naam Tuhan. van Jezus. Dankjewel, Heer. Terimalah kasih daripada Allah Bapa. Ontvang de genade, de liefde van God. Dan juga kasih karunia dalam Tuhan Yesus. De genade van Jezus Christus. Persekutuan dalam Roh Kudus. En de gemeenschap met de Heilige Mencintai Geest. kita mulai hari ini. Met ons zullen zijn. Sampai vandaag selama-lamanya. En tot Sampai Tuhan eeuwigheid. Yesus datang kedua kalinya. Tot de Heer Jezus komt. Terimalah Tweede berkat keer. ini Ontvang di deze dalam zegen. nama Tuhan Yesus In de naam van Kristus. Jezus Christus. Amin. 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 Tuhan Yesus berkati. Haleluya.